çocuklarımıza iyi bir miras bırakalım. Yani çocuklarımızın geleceğini nasıl düşünün, bir baba bir anne olaraktan çocuğumuza ne yapmak istiyoruz? İşte bir ev bırakalım, bir araba bırakalım, bir arsa bırakalım diye hayat mücadelesi veriyoruz. Ama bir sivil toplum kuruluşuna da bir maddi katkı sunduğumuzda, işte %1, %2, %10 neyse artık sunduğumuzda aslında oraya biz para harcamayacağız. Para harcamıyoruz da. Biz çocuğumuzun geleceğini teminat altına almak için oraya para bırakıyoruz. Çünkü bugün düşünün, bir doğayı korumaya çalışıyoruz. Artık doğa insanlardan elini ayağını çekti. Yani bugün doğayı ne kadar çok iyi korursak çocuklarımız o kadar daha rahat bir dünyada nefes alacaklardır. Ama bunu da bilinçli sivil toplum kuruluşları, kendini geliştiren sivil toplum kuruluşları yapıyor. Hatta ben aklımda olan bir konuyu sizinle paylaşmak istiyordum. Program başında da aklımdaydı, yeni geldi. Programımızın sonuna geldik. Hemen söylüyorum, hemen söylüyorum. Şey toparlayacağız. Evet, bilirsiniz bu 53.5393 sayılı belediye kanunları gereğince ilçelerde, beldelerde, illerde, büyük şehirlerde kent konseyleri oluştu. Evet. Evet. Şimdi ben kent konseylerinin çok yararlı, çok faydalı olduğunu köşemde de yazmıştım, anlatmıştım. Siz aynı zamanda köşe yazarsınız. Onu da burada belirtelim. Teşekkür ederim. Evet. Bunu kent konseylerinde seçimler oluyor. Bir sivil kuruluş, toplum kuruluşu derneği gibi bir seçim yapılıyor. Genel kurulu yapıyor. Üyeler, yönetim kurulları belirleniyor. Evet. Tabii burada kent konseylerinde sivil toplum kuruluşlarının katılmalarına öncelik sağlanmış. Evet. İşte A, B, C buyurun gelin. Şimdi bazı yerlerden duyduğumda gerçekten çok üzüldüm. İşte A derneğini çağırıyorlar, ben gelmiyorum. Neden? Şu B partili belediye başkanısın diye. C'yi çağırıyorlar, ben gelmiyorum. Neden bu? Bir düşünüyorum, bir araştırıyorum, bir okuyorum. A B'ye gitmiyor, B A'ya gelmiyor. Şimdi böyle olunca ne oluyor? Kent kayboluyor. Ne oluyor? İlçe kayboluyor. Ne oluyor? Belediye kayboluyor. Ben buradan sivil toplum kuruluşu yetkili arkadaşlarıma sesleniyorum. Orada vatandaş haklı. Ha, bakın ben size bir şey denesinler, gitsinler, görsünler. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Ben kent konseyini eğer ben kurduracaksam oraya o mozaiği nasıl oluştururum biliyor musun? Gerekirse en zayıf, halkanın en zayıf neyse artık. Örneğin çok az oy olan bir siyasi partinin partiden bir arkadaşımı oraya başkan yaparım. Olmasını sağlarım. Yani o mozaiği başka türlü alamıyorum. Ben geldim iktidara, ben partimden birini getireyim oraya koyayım kardeşim. Böyle bir şey yok. İsmail Bey, şimdi neden şikayetçi oluyoruz? Orada da yönetime de kendi partinin adamlarını koy. Ondan sonra da diğer partilerden gelmeni bekliyor. Yok böyle bir şey. İsmail Bey, ayrım yapmaksızın tüm belediyeler için geçerli söylüyorum. Çünkü sen bir sivil toplum kuruluşu olaraktan belediyenin çalışmalarından rahatsız olduğunu söylüyorsun. Belediye başkanının çalışmalarını beğenmiyorsun söylüyorsun. Sivil toplum kuruluşu olarak söylüyorsun ama. Ya arkadaşım, git sivil toplum kuruluşu derneği olaraktan belediyenin kentsel yönetiminde görev al. Belediye başkanının yanlışlıklarını o mecliste sun. Raporla sun, belgeyle sun, çalışmayla sun. Yani ben bu kent konseylerinin ülkeye yararlı olduğunu düşünüyorum şahsım olarak. Hakem heyetleri var, kent konseyleri var, şunlar var, bunlar. Bunlar hiçbir etkinliği yok. Etkili. Hiçbir yani aldıkları kararlar bilmem ne bunlar hiçbir zaman bağlayıcı değil. Bağlayıcı hükümler değil. Tavsiye niteliğinde alabiliyorsunuz. Bağlayıcı kararlar olan hakem heyetlerinin bile aldığı kararları uygulamayan bir anlayış var Türkiye'de. Ama şimdi şöyle düşünelim. Nasıl Bağlayıcı kararlar yok derken bugün kent konseyleri, başkanları, yönetim kurulları az bir insandan oluşmuyor. 15-20 kişiden oluşuyor. Bir grup oluşuyor. Aldıkları kararları bağlayıcı mı? Bağlıyor mu? Ya bağlaması şu şekilde, yani şimdi onların yerinde yönetimle işte projelerle, çalışmalarla ilgili belediye sundukları raporlarla ilgili hiçbir bir artı yanları olmayacak, hiçbir bir faydaları olmayacak. Eğer işlevlerini tam yerine getirebiliyorlarsa, yasadaki prosedüre göre yasal olarak nasıl kurulmuşlar, ne amaçla bunu, amaçlarını yerine getirebiliyorlarsa, hayata geçirebiliyorsa doğru. Evet. Eğer geçiremezseniz hiçbir şey değilsiniz. Evet. Yani kağıt üzerinde bir makam oluşturursunuz. Başka bir şey yok. Bunlar aslında kent konseyleri, hakem heyetleri, masalar yatırılması gereken, sivil toplum kuruluşları nasıl konuşuyorsak, hakem heyetleriyle kent konseylerinde oturup konuşmamız gerekiyor. Evet. Eğer kent konseyleri elbette ki sivil toplum kuruluşlarında olacak. Ama kent konseylerine çok birikimli, deneyimli adamları koymazlar. Koymuyorlar diyorsunuz. Tabii onu seni almazlar. Sen aldığın zaman, gittiğin zaman orada bir şeyler anlatırsın çünkü.
Birilerinin önüne geçersin de korkarlar. Bu da siyasetin kirliliği mi diyoruz? Hayır tabii. Ya bu yani uzantı bu, uzantı. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Türkiye'de yapısal bir O zaman dönüşüm. iyi olan kim? Hepsi kötü mü? Türkiye'de yapısal, bakınız. Türkiye'nin yapısal bir dönüşüme gitmesi gerekiyor. Yasal prosedürler. Ya bakınız çok güzel şeyler kent konseylerine ben Evet, demiyorum evet, kötü evet. şey. Kent konseyleri çok güzel ama kent konseyleri çok önemli kararlar alabilme mekanizmaları oluşturması gerekiyor. Ve aldığı kararlar da biraz olsun, tavsiye niteliğinden çok biraz da bağlayıcı olması gerekiyor. Yani belediyeye projeler üretmesi gerekiyor. O projeleri tartışılabilir olması gerekiyor. Kent konseyiyle belediye başkanları oturup tartışmaları gerekiyor. O kent konseyine oluşan üyelerin de biraz da birikimli, donanımlı, proje yapımında belediye yardımcı olabilecek unsurlardan oluşması gerekiyor. Evet, sivil toplum kuruluşları oraya gitmeli ve sivil toplum kuruluşları kendi dedik ya menfaat gruplarıdır. Kendi gruplarının menfaatlerini orada dile getirebilmeli. Dile getirebilmeli. Evet. Ama biz maalesef ben birkaç kent konseyine gittim. Oy da kullandım. Seçimlere de girdim. Ama birkaç kere gittim. Üçüncü, dördüncü sefer gitmedim. Çünkü bana bir şey vermedi. Ben de bir şey veremedim. Veremezdim çünkü. Bunu açık ve net söylüyorum. Bazıları buradan şöyle kulaklarına bunu bir küpe etsinler. İyi düşünsünler ve bu konseyleri bir şöyle bir tartışsınlar. Veya gelsinler tartışalım. Evet, evet, evet. Bunlar öyle bakınız demokrasinin gereğidir bunlar. Evet. Demokrasiyi eğer yaygınlaştırmak istiyorsak çoğulculuk ve katılımcılık ilkesinde hareket etmek zorundayız. Dar grupçu mantıkla hiçbir yere gidemezsiniz. Evet. Hiç kimse gidemez. Gücü de yetmez. Gidemez. O zaman çoğulcu ve katılımcı yapıyı nasıl yakalarızı hep birlikte tartışalım, hep birlikte konuşalım. Evet. Şimdi kent konseylerinin yararından zararından bahsederken Ben zarar da demiyorum. hayır, Faydalı. hayır. Yani etki yapıyor mu yapmıyor mu yönetimdeki insanlar? Ben sadece şunu söylüyorum. Yani kent konseyine tüm sivil toplum kuruluşları öncelikle bir sıcak bakmalı. Yani bu nedir? Ne yapmaya çalışıyoruz? Görevlerimiz nelerdir? Bir girsinler işlerine, bir görsünler bakalım. Çalışmalarını görsünler. Oradan da çıkıp ya arkadaşım Bugün siz yanlış yapıyorsunuz. Kent konseyinin ne olduğunu bilmeyen sivil toplum kuruluşları var. İşte Kent konseyinin görevi nedir? Bu sivil toplum kuruluşlarıyla temaslara geçmek, onlarla istişarelerde bulunmak, onları çözüm ortaya yapmak. Çözüm ortaya yapmak. Yanlışa doğruya ortak yapmak. Nasıl Evet. siz ahbap çavuş ilişkileriyle konseyler kurarsanız kusura bakmayın ya. İşte her yerde mi Yemezler, böyle? biraz Sizce? onu kimse yemez. Her yerde mi böyle oldu? Her yerde böyle. Maalesef. Türkiye'nin genelinde böyle. Aslında bu bana göre çok tartışılması gereken. Aslında iyi bir şey yaptınız. Burada kent konseyinden bahsettiniz. Türkiye bunları kurmakla bana göre bir kırılma noktasına veyahut da bir devrim demesek bile bir reform hareketi yaptı. Çok güzel bir reformdu bu. Reformize edildi. Kent konseyleri kuruldu. Sivil inisiyatif ortaya çıktı. Ama hangi sivil inisiyatiften bahsediyoruz? Soruyorum. Ha, diyorsunuz Burada ki, kent konseyindeki arkadaşlarımızı tenzih ediyorum. Yine de söylüyorum. Odalardan az çok sevdiğimiz arkadaşlar var. Kent konseylerinde de arkadaşlarımız var. Ama kent konseyi işlevlerini tam yerine getirmeli. O sizin dediğiniz gibi işte ben gitmem, ben gelmem falan demeleri şu. Dışlandığınız yere gitmezsiniz zaten. Sizi kucaklayacak bir mekanizmaya ihtiyaç var. kesinlikle. Kucaklayabilecek, herkese eşit mesafede olacak abilere ihtiyaç var. Buradan duyuruyorum. Arkadaşlara sesleniyorum yani. Abiliklerinizi yapınız. İyi niyet, iyi İnsanları niyet, evet. kucaklayınız. Siyasi görüşleri, siyasi farklılıklar elbette olacak. Olabilir. Olmasa anormallik olur zaten. Evet, evet. Benim evet, bakın evet, ben evet. soldan sağdan çok samimi arkadaşlarım var. Ve benim o arkadaşlarımla bizi ya siz nasıl beraber yürüyorsunuz? Nasıl beraber oturuyorsunuz? Hiç ayrılmıyorsunuz. Ayrılmayız tabii. Evet, Bizim evet. dünya görüşlerimiz farklı, tartışırız. İşte önemli olan Bunu konuşabiliriz. duygudaşlığı yakalayabilmek. Elbette ben Gönül bugün birliğini böyle yakalayabilmek. bir konseyde bir görevimiz olsa biz onların hepsini kucaklarız. Tabii ki. Bunun sağ solu yok. Hepimiz bir gemideyiz. Bu gemide gidiyoruz. Tabii ki. Tabii ki. Niye biz birbirimizi sevmeyeceğiz? Evet, Görüşlerimizden dolayı mı sevmeyeceğiz? Yok böyle bir anlayış. O zaman ne oluyor biliyor musunuz? İşte o zaman çatışma kültürü başlıyor. Ve insanları birbirine kırdırıyorlar. Benim görüşlerimden dolayı
okulda, lisede, üniversitede okuduğum arkadaşlarım birçoğu bana çok tepki gösterdi. Ya görüşün senin niye böyle, niye böylesin falan diye. Tepki gösterdi. Hatta benimle konuşmayan da oldu. Güldüm geçtim, yapmayın dedim. Yapmayın. Biz, görüşlerimiz farklı olabilir, dünya görüşlerimiz. Ama biz dostuz. Tabii ki. Biz arkadaşız. Evet, Biz bu ülkede evet, beraber evet, yaşıyoruz. evet, evet. Ha, o zaman işte herkese, bu sizin anlattığınız o kurumlar veya kurullar neyse artık, ya onların herkese eşit mesafede olması gerekiyor. Ben bu konuları aslında farklı bir ortamda, farklı bir platformda çok önemli bir konu o. O konuyu gündeme getirdiğiniz için size teşekkür Ben ederim. size teşekkür Bunu ederim. tartışmamız gerekir diye düşünüyorum. Evet, kent konseyleri. Kent konseylerini tartışacağız. Türkiye'de kent konseyleri nedir, ne yapıyor? Evet. Çok önemli. Evet. Yani böyle ahkam kesmeye gelmiyormuşlar. Şimdi benim Ben burada kent konseyi, ben size bir şey söyleyeyim. Bir, bu belediyeler kanunu veyahut da bu yerelleşme konusunda çok önemli bir adımdı. hatta ben kentin akilleri dedim onu, biliyor musunuz? Başlık atmıştım. Şimdi kent konseyine çağrılan insanlara, yönetime çağrılan insanlara kentin akilleri demiştim. Seveyim akilleri. Akilleri demiştim. Akillerden ne gelirse ülkenin başına geldi. Akilleri demiştim. Zaten hayatım neyse, ben Evet. fazla girmeyeyim. Çünkü neyse. Evet, Eğer siz akil Ben diye demekte ayırırsanız, fayda var yani. birilerine akil diye ayırırsanız burada yine farklılıklar doğrusu. Gerek yok buna. Kendiliğinden oluşur onlar zaten. Yani Siz yeter ki kucaklayıcı olun. ya İsmail Bey Eşit düşünün. mesafede olun. Düşünün. Bu çok önemli. Bak bu Türkiye buna ihtiyacı var. İsmail Bey düşünün. 7 bin, 10 binli nüfuslu bir ilçede yaşıyorsunuz. 5 bin nüfuslu bir ilçede yaşıyorsunuz. Evet. Ya siz gidip de belediyeye taşın altına elini koymayacaksınız da. Bilinçli bir yurttaş olarak, bilinçli bir STK'cı olarak, bilinçli bir dernek başkanı olaraktan. Yani şu kent konseylerine gidip de ne oluyor, ne bitiyor bir dinleyelim, bir araştıralım, bir okuyalım demiyorsanız o ilçe nasıl kalkınacak? O ilçenin insan nasıl mutlu olacak? Yani benim buradaki üzüntüm şurada. Neredeydi bu? Ege'de bir şehri vardı, ilçe vardı, orada yazıyor. Kentin, bu Romalardan kalma, kentin yönetimine katılmayan vatandaş sayılmaz. Yani bence Birey. Siz kentin mutlaka, sorunlarına el atılmalı, siz dinlenilmeli, kentin anlaşılmalı. mutlaka kaderini değiştirmede etkin olacaksınız. Tabii ki, tabii ki. Herkese görev düşüyor. Evet, Ama evet, sen evet. kimsin? Ben seni seçiyorum. Sen diyorsun ki bana sen kimsin? Ben sana anlamazsın. Ben bilirim. Ya sen biliyorsan buyur bil. Evet, yani bunlar böyle gidiyor. Evet. O çoğulculuk, katılımcılık kavramı çok önemli. Demokrasilerin olmazsa olmazınız burada tartışıyoruz. Benim başında söylediğim işte Evet. algılamada ortak dil. Algılamada. Yani birbirimize saygı, sempati, empati duyduğumuz takdirde bunlar hepsi sorunlar çözülecek şeyler. Ama insanlar birbirlerini kıraraktan, dökerekten birbirlerinin işte dinleme zahmetine katılmayıp kafadan ön yargıyla atıp silmekle olmuyor. Şimdi işte adam Ahmet işte şu belediye başkanı, Mehmet şu belediye başkanı gitmeyeyim. Git arkadaşım git bakalım. Yani bu kent konseyleri bir kurulmuş. Kurulmuş da adam da seni davet ediyor. Git bakalım bir dinle bakalım bir çalışmana katıl bak. Ha işte gelmiyorsa şu nedenden dolayı şu yönetime görev almak istemiyorum der çıkar gidersin. Ama insanların oraya gitme tenezzülüne dahi bulunmayan dernek başkanları, yönetimin arkadaşlar var. Bunlara üzülüyorum. Ben burada kimseyi suçlamıyorum.